E whakarārangi ana ngā tini kaitautoko ki te tūtaki ki ō rātou iho pūmanawa whutupōro rīki iwi taketake. I came here today because I'm a big rugby league fan. Uh, I love both of these teams, no matter who it is, the Māoris or the um, Indigenous. So, yeah, I've been, I used to play when I was a little fella, and that's why I'm still passionate on the game. Tae mai ai ko Leon Penny o Ngāti Te Wehi me tōna whānau ki Harvey Norman ki te tūtaki i ngā kaitākaro nei. I think I'm worse than the children. Shame, really, because I'm jumping in front of all these kids and uh, I think I'm doing worse than what the kids are doing. So, yeah, that's how passionate I am about rugby league. You know, it means everything to me. Um, that's why I always put my hand up every year to be here. Um, and it's just real important to uh, me and my whānau. He uri a Leo Thompson o Ngāti Rangiwewehi me Ngāi Tāmanuhiri. Hei tāna, he tohu aroha tēnei kēmu mō tōna rūruhi kua riro ki te pō. Yeah, I'd like to um, dedicate this one to my nan. She passed away at the end of last year and um, so I know all my whānau will be watching, they'll be proud as. My family really love rugby league and um, I'm, I'm not really a big fan but I, I just enjoy watching it on TV. E kite marika ana i te hīkaka o te marea i a rātou e tūtaki ana ki ngā kaitākaro nei. The Māori All Stars, yeah, we're cheering for them. Well, the goal's to win, obviously. You know, I love coming back into this kaupapa and um, refresh culturally and fill up my cup to um, head into the NRL season. Māoris for sure. Um, yeah, I think they can do it. But I'm not going to take it away from the Aborigines too, because I'm pretty sharp. Ka mutu he kēmu nui kei mua i te aroaro i waenganui i te kapa Māori me te kapa iwi taketake, ā, ka uru rātou ki te mura o te ahi hei tēnei Rātapu ki FMG Stadium i Kirikiriroa. Macy Kuki, Māu kaha. Ko te reo te take.